là, qu'il y a des espèces de nids de poules avec Ouais, des trous d'eau là. des pouces d'eau, ouais. Ouais. Alors celui-là, tu vois, j'y arrive pas bien. Putain, l'appel contre appel, ça colle dans le siège. Non. J'aimerais bien faire les deux, j'y arrive pas. Elle reprend l'adhérence à chaque fois. T'as géré les pressions, quoi. Ouais. C'est cool ou pas? Bah ouais, carrément. Tu vas essayer après. Ah, je sais pas si je pourrais essayer. En vrai. Je pense que je suis trop nerveux là-dessus, j'aurais peur de péter la caisse. Pas trop nerveux. Ouais. C'est autant rouler sur piste, ça va, mais gérer la glisse, t'es tout le temps à jouer avec la limite de l'adhérence, et c'est vrai que là-dessus, j'aurais peur de faire une connerie. Regarde, tu prends celui-là. Je vais mettre un coup de boule à ta GoPro si tu continues.
fatigué, mais pas trop. Là, il y a un autre. Là, il fait chaud. Ouais, oula. On va voir les deux. Attention la branche qui revient. Martinique, la garce. Le sauvetage. Franchement, c'est top. Ouais, c'est génial. Génial. Puis là, les pneus ils sont en sécurité. Non, tu peux regarder l'introduction. Il faut la couper à la main. Ah. Vas-y, pas grave.